Rüyada feza görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Feza görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada feza görmek. Rüyada feza görmek, sonsuzluğa delalet eder. Rüyada kendisini havada boşlukta kanat takmış uçuyor görmek, hayatta büyük bir istek ve ümidi olduğuna işarettir. Boşlukta bulutların arasında bulunduğunu görmek, hayallerinin oluşması için uzun zamana ihtiyacı olduğuna. Devamını, Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.